Ya nos a kuminsá for di ayera kaba riba loke ta nos páginanan di Facebook ku Instagram. Rekordá tur hende e parti di bar. Si tur kos ta bon nos ta bai tin nos chikitinnan tambe ta bai manda mensahe pa e adultonan. Pasobra tin ora nos ta lubidá ku anan tambe t'ei, nan tambe ta wak, nan tambe ta wak e komportashon aki. Dus si tur kos ta bon pa e wikènt aki ku e enfoke mester ta riba nan, nos ta bai tin e chikitinnan ta bai manda un mensahe pa e mayornan pa nan ta responsabel i despues di esei tambe e ta sigui ku tur dia praktikamente nos lo tin algu eifo pa bar. Si tur kos ta bon nos tin sorpresa tambe na kaminda ku nos ta bai divulgá mane ku nos tin nan, dus pa nos no divulgá muchu trempan tambe ku ta bai pone ku bar ta bai ta presente tambe na e loke ta e paradanan di karnaval. Pero esei tambe ta segun ke dianan ta yega un tiki mas serka pa e wikènt ultimo wikènt di karnaval nos tin sorpresa na kaminda. Pa asina tur hende por kòrda riba nan bar na momento ku nan ta bai enjoy e parada òf sea ku nan ta den parada tambe. Kasualidat mi mes a topa ku un persona ayera ku no ta ta sa di e kampaña. Dus e nan bo ta wak ku no ta tur hende por ta ta riba social media, dus bo tin ku eigenlijk enfoká e ora den otro aspekto ku nan. Anto esei ta loke nos ta brainstorming tambe awor akinan. Nos tin hopi planes si pa loke ku ta bar apart di ya loke ku nos tini kaba. Dus e parti di merchandise, e videonan ku nos ta pasando tambe. Nos tin planesnan pa yega un tiki mas eifó. Atrobe nos por bin ku mil diferente forma pa bar. E ta keda na kada un persona tambe pa tuma e desishon korekto. Nos no por keda wanta man di tur esnan ku ta konsumí alkohòl i make sure ku nan no ta bai manehá un vehíkulo. Dus e ta kuminsá na kada persona tambe. Nos ta hasi nos parti Pa nos por remind nan, kòrda nan, duna nan idea kon nos mester hasiel, den ki forma ami por skohe un bar. Pero na final e persona tambe tin ku tuma un desishon. Nos no por hasi full e trabou tambe, nos ta hasi un parti grandi, di su parti KPA tambe ta hasi nan parti, pero naturalmente nos ta purba. E idea ta ku nos por spera bar Esei ta un deseo sigur di nos ku bo ta war par tur kaminda, den tur establesimentunan ku ta bende alkohòl. Dus tur esakinan ta planesnan ku nos tin sigur pa bar. Aktualmente nos tin t-shirt ku pechi, esei ta e promé merchandise ku nos a buska. Nos ta bai tin mas merchandise na kaminda den diferente forma, pero e idea ta eigenlik ku bo ta kumpra bo t-shirt òf bo pechi òf ámbos. E por ta pa abo mes, e por ta pa bo grupo, ku ambos tur tòg ke bisti na bar. Bo por hasi esaki, e tin un kosto di solamente 25 florin. Pero e 25 florin aki ta bai bek den e kampaña. Dus bo ta yudando eigenlijk e kampaña di bar pa nos por sigui drai, korekto, pa nos por sigui drai kuné. Mirando nos ta un fundashon tambe, hopi biaha e parti donashon ta loke ta yuda nos hopi. Dus si bo hasi kompra di sea bo pèchi òf bo t-shirt òf ambos, sa ku abo ta yudando tambe pa e kampaña aki sigui krese bira mas grandi. I manera mi a bisa, esaki ta e promé tèk di merchandise. Ya nos ta bezig ku otro tipo di merchandise tambe, pasobra no ta tur hende por ta ta gusta un pechi òf un t-shirt. Nos ta biniendo tambe ku algu diferente. I sa ku na momento ku abo tin e t-shirt aki, abo tin e pechi, abo tambe ta yudando eigenlijk pa konsientisá. Por ta un otro ku ta bai wak esaki anto ta, hey, bèrdat, mi tin un kòrda riba mi amigu responsabel.